Rabbim kelsin, olurmı kelecegim? Menim milliy mektebim, ilim, bilgi ocağım, Ana tilimi ögrenmesem, soñ peşman olacam. Menim milliy mektebim, bilgi kün kelerim, Vatanıma ant eterim, tek alâ oquycam. Menim milliy mektebim, menim evim ve yerim, Yıllar keçe körüşmek içün saña qaytıp kelerim. Menim milliy mektebim, qıymetli ocalarım, Bütün ömür siz bizlernen sağ oluñız deycegim. Vatan içün, millet içün büyük işler yapasız. Sizlerge başımnı egerim, fedakâr ocalarım. Ana tiline balaçıqlarnıñ sevgi aşlamaq, ana tiline qulaqları alışsın, olar evde internetten ep ana tilinde videolarnı baqsınlar, qulaq alışa ve balaçıqlar dan qolay laf etmege başlaylar. Ana tilinde laf etmek utanmaq kerekmey. Bu qırımtatar tiliniñ bütün şiveleri, o bizim tilimizniñ baylığı.